l'attendre ici. Je veux l'attendre ici. Les chagrins qu'il me cause m'occuperont assez tout le temps qu'il repose. Tout ce que j'ai prédit n'est que trop assuré. Contre Britannicus, Néron s'est déclaré. L'impatient Néron cesse de se contraindre. Las de se faire aimer, il veut se faire craindre. Britannicus le gêne. Et chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Il se déguise en vain. Je lis sur son visage. Que m'importe, après tout. Ai-je mis dans sa main le timon de l'État pour le conduire au gré du peuple et du Sénat? Que de la patrie il soit s'il veut le père. Mais qu'il songe un peu plus qu'Agrippine et sa mère. Et ce même Néron que la vertu conduit fait enlever Junie au milieu de la nuit. Que veut-il? Je veux l'attendre ici. Les chagrins qu'il me cause m'occuperont assez tout le temps qu'il repose. Tout ce que j'ai prédit n'est que trop assuré. Contre Britannicus, Néron s'est déclaré. L'impatient Néron cesse de se contraindre. Las de se faire aimer, il veut se faire craindre. Britannicus le gêne. Et chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Il se déguise enfin. Je lis sur son visage. Que m'importe après tout. Et ce même Néron que la vertu conduit fait enlever Junie au milieu de la nuit. Que veut-il? Est-ce haine? Est-ce amour qui l'inspire? Cherche-t-il seulement le plaisir de leur nuire ou n'est-ce point que sa malignité punit sur eux la pluie que je leur ai prêtée? Je sais que j'ai moi seule avancé leur vie. Que du trône où le sang l'a dû faire monter, Britannicus par moi s'est vu précipité. Par moi seul, éloigné du même d'Octavie, le frère de Julie abandonna la vie. Non, non! Le temps n'est plus que Néron. Jeune encore me renvoyait les vœux d'une cour qu'il adore. Lorsqu'ils sont posés sur moi de tout l'État, que mon ordre au palais assemblait le Sénat, et que derrière un voile, invisible et présente, j'étais de ce grand corps l'âme toute puissante. Néron de sa grandeur n'était point enivré. Ce triste jour frappe encore ma mémoire, où Néron fut lui-même ébloui par sa gloire, quand les ambassadeurs de tant de rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers. Sur son trône, avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, d'aussi loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. Ce triste jour frappe encore ma mémoire, où Néron fut lui-même ébloui par sa gloire, quand les ambassadeurs de tant de rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers. Sur son trône avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, de si loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. L'ingrat, d'un faux respect colorant son injure, se leva par avance, et courant m'embrasser, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Depuis ce coup fatal, le pouvoir de l'Agrippine vers sa chute à grands pas chaque jour s'achemine. Prétendez-vous longtemps me cacher l'empereur? Ne le ferai-je plus qu'à titre d'importune? Ai-je donc élevé si haut votre fortune pour mettre une barrière entre mon fils et moi? Moi, fille, femme, sœur et mère de vos maîtres, Néron n'est plus enfant. N'est-il pas temps qu'il règne? Jusqu'à quand voulez-vous que l'empereur vous craigne? Ne saurait-il rien voir qu'il n'en prenne vos yeux? Je répondrai, madame, avec la liberté d'un soldat qui sait mal farder la vérité. Vous m'avez de César confié la jeunesse, mais avais-je fait le serment de le trahir, d'en faire un enfant qui ne sut qu'obéir? Non, ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. Expliquez-nous pourquoi, devenu ravisseur, Néron de Silanus fait enlever la sœur. De quoi l'accuse-t-il? Et par quel attentat devient-elle en un jour criminelle d'État? Vous savez que les droits qu'elle porte avec elle peuvent faire de son époux un prince rebelle. Je vous entends. Néron m'apprend par votre voix qu'empereur Britannicus s'assure sur mon choix. À ma confusion, Néron veut faire voir qu'Agrippine promet par-delà son pouvoir. Rome, de ma faveur est trop préoccupée. Il veut par cet affront qu'elle soit détrompée et que tout l'univers apprenne avec terreur à ne confondre plus mon fils et l'empereur. Quoi, madame? Toujours soupçonner son respect? Ne peut-il faire un pas qui ne vous soit suspect? D'une mère facile, affecter l'indulgence. Et qui s'honorerait de la pluie d'Agrippine lorsque Néron lui-même annonce ma ruine? Lorsque de sa présence il semble me bannir, quand Pyrrhus à sa porte ose me retenir.
Grâce au Dieu Seigneur, Junie, entre vos mains, vous assure aujourd'hui du reste des Romains. Tout vous rit, la fortune obéit à vos vœux. Narcisse, c'en est fait. Néron est amoureux. Vous, Depuis un moment, mais pour toute ma vie. J'aime. Que dis-je aimer? J'idolâtre Junie. Depuis un moment, mais pour toute ma vie. J'aime. Que dis-je aimer? J'idolâtre Junie. vous l'aimez. Excité d'un désir curieux, cette nuit je l'ai vu arriver en sac. Triste. Levant au ciel ses yeux mouillés de larmes qui brillaient au travers des flambeaux et des arbres. Sans ornement, dans le simple appareil d'une beauté qu'on vient d'arracher au sommet. Que veux-tu? Je ne sais si cette négligence, les ombres, les flambeaux, les cris ou le silence, ou le farouche aspect de ces pierres ravisseurs qui de ses yeux les timides. Quoi qu'il en soit, ravi d'une si belle vue, j'ai voulu lui parler, mais ma voix s'est perdue. Immobile, saisi d'un long étonnement, je l'ai laissé passer dans son appartement. J'ai passé dans le mien, c'est là que solitaire de son image en vain j'ai voulu me distraire. Trop présente à mes yeux, je croyais lui parler. J'aimais jusqu'à ces pleurs que je faisais couler. Dis-moi, Britannicus l'aime-t-il? si jeune encore, se connaît-il lui-même? D'un regard enchanteur connaît-il le poison? N'en doutez point, il l'aime. Je l'ai vu quelquefois s'arracher de ces lieux, le cœur plein d'un courroux qu'il cachait à vos yeux. Il allait voir Junie, revenez content. D'autant plus malheureux qu'il aura su lui plaire. Narcisse, il doit plutôt souhaiter sa colère. Néron impunément ne sera pas jaloux. Vous, et de quoi, Seigneur, vous inquiétez-vous? Commandez qu'on vous aime et vous serez aimé. Qui vous arrête? Tout, Octavie, Burrus, Sénèque, Agrippine, Rome entière et 3 ans de vertu. Non que pour Que Octavie. tardez-vous, Seigneur, à la répliquer? Et ne connais-tu pas l'implacable Agrippine? N'êtes-vous pas, Seigneur, votre maître le sien? Vous verrons toujours trembler sous sa tutelle. Vivez, régnez pour vous, c'est trop régner pour elle. Éloignez de ses yeux, j'ordonne, je menace. Sitôt que mon malheur me ramène à sa vue, mon génie étonné tremble devant le sien. Et c'est pour m'affranchir de cette dépendance que je la fuis partout. je t'arrête trop. Britannicus pourrait t'accuser d'artifice. Non, non. Britannicus s'abandonne à ma foi. Par son ordre, Seigneur, et quoi que je vous vois. Impatient surtout de roi ses amours, il attend de mes soins ce fidèle recours. J'y consens. Il la verra. Bannissez-le loin d'elle. J'ai mes raisons, Narcisse. Et tu peux concevoir que je lui vendrai cher le plaisir de la voir. Vous vous troublez, madame, et changez de visage. Lisez-vous dans mes yeux quelques tristes présages? Seigneur, je ne vous puis déguiser mon erreur. J'allais voir Octavie, et non pas l'empereur. Pensez-vous, madame, qu'en ces lieux, seul pour vous connaître, Octavie ait des yeux? Quel autre voulez-vous que j'implore? À qui demanderais-je un crime que j'ignore? Vous qui le punissez, vous ne l'ignorez pas. Moi, madame, est-ce donc une légère offense de m'avoir si longtemps caché votre présence? L'heureux Britannicus verra-t-il sans alarme, croître, loin de nos yeux, son amour et de charme? Vous n'irez point, Seigneur, que ses soupirs m'ont daigné quelquefois expliquer ses désirs. Il m'aime. Il obéit à l'empereur son père. Et j'ose dire encore à vous, à votre mère, vos désirs sont toujours si conformes aux siens. Ma mère a ses desseins, madame, et j'ai les miens. Ne parlons plus ici de Claude ou d'Agrippine. Et c'est à moi seul, madame, à répondre de vous. Et je veux de ma main vous choisir un des deux. Ah, Seigneur, songez-vous que toute autre alliance pourra honte au César, auteur de ma naissance? Non, madame. L'époux dont je vous entretiens peut sans honte assembler vos aïeux et les siens. Quel est donc, Seigneur, cet époux? Moi, madame.
nommerais un autre nom, madame, si j'en connaissais quelque autre au-dessus de Néron. Seigneur, avec raison je demeure étonnée. Je me vois dans le cours d'une même journée comme une criminelle amenée en ces lieux. Et lorsqu'avec frayeur je parais sous vos yeux, vous m'offrez tout d'un coup la place d'Octavie. J'ose dire pourtant que je n'ai mérité ni cet excès d'honneur ni cette indignité. Ayez moins de frayeur, madame, ou moins de modestie. La sœur vous touche ici beaucoup moins que le frère. Et pour Britannicus, J'aime Britannicus. Je lui fus destinée. Tout ce que vous voyez conspire à vos désirs. Britannicus est seul. Il ne voit dans son sort que moi qui s'intéresse. Il n'a pour tout plaisir que quelques pleurs qui lui font quelquefois oublier ses malheurs. Et ce sont ses plaisirs et ses pleurs que j'envie. Que tout autre que lui me paierait de sa vie. et je garde à ce prince en traitement plus doux. Madame, il va bientôt paraître devant vous. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous. Soit par vos discours, soit par votre silence. Faites-lui concevoir que vous apportez ailleurs ses vœux et ses espoirs. Moi? Ma bouche lui jouera pourtant 1000 fois le contraire. Quand même jusque-là je pourrais me trahir. Mes yeux lui défendront, Seigneur, de m'obéir. Caché près de ces lieux, je vous verrai, madame. Madame, en le voyant, songez que je vous vois. Madame, quel bonheur me rapproche de vous, mais parmi ce plaisir, quel chagrin me dévore. Faut-il que je dérobe avec mille détours un bonheur que vos yeux m'accordaient tous les jours? Vos pleurs, votre présence n'ont point de si cruel désarme et insolence. Mais que faisait votre amant? Quel démon envieux m'a refusé l'honneur de mourir à vos yeux? Vous ne me dites rien? Quel accueil? Quelle glace? Parlez, nous sommes seuls. Notre ami trompé, tandis que je vous parle, est ailleurs occupé. Vous êtes sans un Dieu tout plein de sa puissance. Ces murs même, Seigneur, peuvent avoir des yeux. Et depuis quand, madame, êtes-vous si craintive? Qu'est devenu ce cœur qui me jurait toujours de faire à Néron même envier nos amours? La foi dans tous les cœurs n'est pas encore éteinte. Chacun semble des yeux approuver mon courroux. La mère de Néron se déclare pour nous. Rome, de sa conduite elle-même. Ah, Seigneur! Vous parlez contre votre pensée. Vous-même, vous m'avez avoué 1000 fois que Rome le louait. Sans doute la douleur vous dicte ce langage. Ce discours me surprend. Qui vous rend vous-même en un chose si contraire? Quoi? Vous craignez de rencontrer mes yeux? Néron vous plairait-il? Vous serais-je Dieu? Parlez. Retirez-vous, Seigneur. L'empereur va venir. Elle aime mon rival. Mais je mettrai ma joie à le désespérer. Va, cours le tourmenter. Et tandis qu'à mes yeux on le pleure, on l'adore. Fais-lui payer bien cher un bonheur qu'il ignore. La fortune t'appelle une seconde fois Narcisse. Voudrais-tu résister à sa voix? Suivons jusqu'au bout ses ordres favorables. Et pour nous rendre heureux, perdons les misérables. Retirez-vous, Seigneur, et fuyez un courroux que ma persévérance a mis contre vous. Néron est irrité. Je me suis échappée, tandis qu'à l'arrêter, sa mère est touchée. Adieu, réservez-vous sans blesser mon ami. Votre image sans cesse est présente à mon âme. Rien ne l'en peut bannir. Je vous entends, madame. Vous voulez que ma fuite assure vos désirs, que je laisse un champ libre à vos nouveaux soupirs? Ah, vous deviez du moins plus longtemps discuter. Non, je l'avoue encore, mon cœur désespéré, contre ce seul malheur n'était point préparé. J'ai vu sur ma ruine élever l'injustice. De mes persécuteurs, j'ai vu le ciel complice. Madame, il me restait d'être troublé de vous. Dans un temps plus heureux, ma juste impatience voudrait repentir de votre défiance.
Mais Néron vous menace. En ce pressant danger, j'ai d'autres souhaits que vous affliger. Allez, rassurez-vous et cessez de vous plaindre. Néron nous écoutait et m'a ordonné de feindre. Néron nous écoutait? Mais vos yeux auraient pu feindre. L'amour est-il muet? Ou n'a-t-il qu'un langage? De quel trouble un regard pouvait me préserver? Il fallait le taire. Quel tourment de solitaire. Voyons ce qu'on aime, de l'entendre gémir, de l'affliger soi-même, lorsque par un regard il veut le sauver. Quelle fleur ce regard veut-il écouler? Française, il me semblait que Néron colère me reprochait trop de soin de lui plaire. Je craignais mon amour vraiment enfermé. J'aurais voulu n'avoir jamais aimé. Ah, n'en voilà que trop. C'est trop me faire entendre. Madame, mon bonheur, mon crime remonté. Et savez-vous pour moi de ce que vous quittez? Quand pourrais-je à vos pieds expier ce reproche? Prince, continuez les transports si charmants. Je conçois vos bontés par ces remerciements, madame. À vos genoux, je viens de le surprendre. Mais il aura aussi quelques grâces à me rendre. Ce lieu le favorisé, je vous y retiens pour mes facilités de si douce entretien. Je puis mettre à ses pieds ma douleur ou ma joie, partout où sa bonté consent que je la vois. Et l'aspect de ces lieux où vous la retenez n'a rien dont mes regards doivent être étonnés. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Ainsi, par le destin, je me sens traversé. J'obéissais alors. Et vous obéissez. Si vous n'avez appris à vous laisser conduire, vous êtes jeune encore. Et l'on peut vous instruire. Et qui m'en instruira? Tout l'Empire à la fois. Rome. Rome met-elle au nombre de vos droits tout ce qu'a de cruel l'injustice et la force, les emprisonnements, le rapt et le divorce? Rome ne porte point ses regards curieux jusque dans des secrets que je cache à ses yeux. Imitez son respect. On sait ce qu'elle en pense. Elle se tait, du moins. Imitez son silence. Ainsi, Néron commence à ne plus se forcer. Néron de vos discours commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur de son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. Je connais mal génie où de tels sentiments ne mériteront pas ses applaudissements. Du moins, si je ne sais le secret de lui plaire, je sais l'art de punir un rival téméraire. Pour moi, quelque péril qui me puisse accabler, sa seule inimité peut me faire trembler. Souhaitez-la, c'est tout ce que je vous puis dire. Le bonheur de lui plaire est le seul où j'aspire. Elle vous l'a promis. Vous lui plairez toujours. Je ne sais du moins à qui est ses discours. Que faites-vous? C'est votre frère. C'est un amant jaloux. 1000 malheurs persécutent sa vie. Ma fille arrêtera vos discordes fatales. J'irai remplir le nombre des vestales. Votre prise est étrange et soudaine, madame. Dans ses appartements narcisses, qu'on la ramène. Gardez Britannicus dans celui de sa sœur. C'est ainsi que Néron s'est disputé un cœur. Prince, sans l'irriter, cédons à cet orage. Je reconnais la main qui les a rassemblés. Ah! Qu'on sache si ma mère est encore en ces lieux. Approchez-vous, Néron, et prenez votre place. On veut sur vos soupçons que je vous satisfasse. J'ignore de quel crime on a pu me noircir. De tout ce que j'ai fait, je vais vous éclaircir. Vous régnez. Vous savez combien votre naissance entre l'Empire et vous avait mis de distance. Quand de Britannicus, la mère condamnée, laissa de Claudius disputer l'hyménée. Je souhaitais son lit dans la seule pensée de vous laisser au trône où je serais placé. Je fléchis mon orgueil. J'allais prier Pallas. Son maître, caressé dans mes bras, prit insensiblement dans les yeux de sa nièce l'amour où je souhaitais amener sa tendresse. Mais ce lien du sang qui nous joignait tous deux écartait Claudius d'un lien incestueux. Il n'osait épouser la fille de son frère.
Le Sénat fut séduit. Une loi moins sévère mit Claude dans mon lit, et Rome à mes genoux. C'était beaucoup pour moi, et ce n'était rien pour vous. Je vous fis sur mes pas entrer dans sa famille. Je vous nommais son gendre et vous donnais sa fille. Ce n'était rien encore. Eussiez-vous pu prétendre qu'un jour Claude à son fils pût préférer son gendre? Ses gardes, son palais, son lit m'étaient soumis. De ces derniers soupirs, je me rendis maîtresse. J'arrêtai de sa mort la nouvelle trop prompte, et tandis que Pyrrhus allait secrètement de l'armée hors vos mains exiger le serment, tout le peuple excité du prince déjà mort demandait la santé. Enfin, des légions l'entière obéissance, ayant de votre empire affermi la puissance, on vit Claude, et le peuple a pris en même temps votre règne et sa mort. C'est le sincère aveu que je voulais vous faire. Voilà tous mes forfaits, en voici le salaire. Mais en avez-vous 6 mois paru reconnaissant que là c'est d'un respect qui vous gênait peut-être, vous avez affecté de ne me plus connaître? Aujourd'hui, je promets Junie à votre frère. Ils se flattent tous deux du choix de votre mère. Que faites-vous? Junie, enlevée à la cour, devient en une nuit l'objet de votre amour? Je vois de votre cœur Octavie effacée, prête à sortir du lit où je l'avais placée. Je vois Pallas banni. Votre frère arrêté. Vous attentez enfin jusqu'à ma liberté. Burrus ose sur moi porter ses mains hardies. Et lorsque convaincu de tant de perfidie, vous deviez ne me voir que pour les expier. C'est vous qui m'ordonnez de me justifier. Je me souviens toujours que je vous dois l'Empire. Et sans vous fatiguer du soin de le redire, votre bonté, madame, avec tranquillité, pouvait se reposer sur ma fidélité. Aussi bien ces soupçons, ces plaintes assidues, on fait croire à tous ceux qui les ont entendus que jadis, vous n'aviez sous mon nom travaillé que pour vous. Tant d'honneur, disait-il, et tant de déférence. Sont-ce de ces bienfaits de faible récompense? Quel crime a donc commis ce fils tant condamné? Est-ce pour obéir qu'elle l'a couronné? Non que si jusque-là, j'avais pu vous complaire, je m'eusse pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que votre cri semblait redemander. Mais Rome veut un maître, et non une maîtresse. Si vous ne régnez, vous vous plaignez toujours. Avec Britannicus contre moi réunis, vous le fortifiez du parti de Junie. Et lorsque malgré moi j'assure mon repos, ou vous voix de colère et de haine animée, vous les présentez mon rival à l'armée? Moi, le faire empereur? Ingrat, l'avez-vous cru? Quel serait mon dessein? Qu'aurais-je pu prétendre? Quel honneur dans sa cour? Quel rang pourrais-je attendre? Vous ne me trompez point. Je vois tous vos détours. Vous êtes un ingrat, vous le fûtes toujours. Dès vos plus jeunes ans, mes soins et mes tendresses n'ont arraché de vous que de feintes caresses. Rien ne vous a pu vaincre. Et votre dureté aurait dû dans son cours arrêter ma bonté. Je suis malheureuse. Et par quelle infortune faut-il que tous mes soins me rendent importune? Je n'ai qu'un fils. Au ciel ne t'ai-je fait quelques vœux qui ne fussent pour lui? Remords, crainte, péril, rien ne m'a retenu. J'ai vaincu ses mépris. J'ai détourné ma vue des malheurs qui dès lors me furent annoncés. J'ai fait ce que j'ai pu. Vous régnez, c'est assez. Avec ma liberté que vous m'avez ravie. Si vous le souhaitez, prenez encore ma vie. Pourvu que par ma mort, tout le peuple irrité ne vous ravisse pas ce qui m'a tant quitté. Eh bien donc, prononcez, que voulez-vous qu'on fasse? De mes accusateurs qu'on punisse l'audace. Que de Britannicus on calme le courroux. Que Junie à son choix puisse prendre un époux. Qu'ils soient libres tous deux. Que vous me permettiez de vous voir à toute heure. Que ce même Burrus qui nous vient écouter à votre porte enfin n'ose plus m'arrêter. Oui, madame. Je veux que ma reconnaissance, désormais, dans les cœurs, grave votre puissance.
Avec Britannicus, je me réconcilie. Allez donc, et portez cette joie à mon frère. C'en est trop. Il faut que sa ruine me libère à jamais des fureurs d'Agrippine. Tant qu'il respirera, je ne vis qu'à donner. Elle va donc bientôt pleurer Britannicus. Avant la fin du jour, je ne le craindrai plus. Songez-vous dans quel sang vous allez vous baigner? Néron dans tous les cœurs est-il las de régner? Que dira-t-on de vous? Quelle est votre pensée? Suis-je leur emprunt seulement pour leur plaire? C'est à vous de choisir. Vous êtes encore maître, vertueux jusqu'ici, vous pouvez toujours l'être. Mais si de vos flatteurs vous suivez la maxime, Seigneur, il vous faudra courir de crime en crime. Craint de tout l'univers, il vous faudra tout craindre, toujours punir, toujours trembler dans vos projets. Appelez votre frère. Non, ne vouez pas. Seigneur, on me trahit, je sais son innocence. Je vous réponds pour lui de son obéissance. Dans mes appartements qu'ils m'attendent avec vous. Seigneur, j'ai tout prévu pour une mort si juste. Le poison est tout prêt. La fameuse locuste a redoublé pour moi ses soins officieux. Elle a fait expirer un esclave à mes yeux. Et le fer est moins prompt pour trancher une vie que le nouveau poison que sa main me confie. Narcisse, c'est assez. Quoi? Pour Britannicus, elle n'a pu me défendre. Oui, Narcisse, on nous réconcilie. On répond de son cœur et je vaincrai le mien. Agrippine, Seigneur, ce l'était bien promis. Elle a repris sur vous ce souverain empire. Quoi? Qu'a-t-elle dit? Elle s'en est vantée assez publiquement. Quoi? Qu'elle n'avait qu'à vous voir un moment. Car ce grand éclat, à ce courroux funeste, on verrait succéder un silence modeste. Si je m'en croyais, ce triomphe indiscret serait bientôt suivi d'un éternel regret. Mais de l'univers, quel sera le langage? Sur les pas des tyrans, veux-tu que je m'engage? Ils mettront ma vengeance au rang des parricides. Mais Seigneur, les Romains ne vous ont pas connus. Ils adorent la main qui les tient enchaînés. Vous les verrez toujours ardents à vous complaire. D'un empoisonnement, vous craignez la noirceur. Faites plaire le frère, abandonnez la sœur. Rome, sur ses autels prodiguant les victimes, fût-il innocent, on trouvera des crimes. Narcisse, encore un coup, je ne puis l'entreprendre. J'ai promis à Burrus. Ignorez-vous ce qu'ils osent dire? Néron n'est point né pour l'Empire. Il ne dit, il ne fait que ce qu'on lui prescrit. Burrus conduit son cœur. Pour toute ambition, pour vertu singulière, il excelle à conduire un char dans la carrière, à se donner lui-même en spectacle romain, à réciter des chants qu'il veut qu'on idolâtre. Tandis que les soldats, de moment en moment, vont s'arracher pour lui les applaudissements. Ne voulez-vous pas les forcer à se taire? Bien, Narcisse, allons voir ce que nous allons faire. Il suffit, j'ai parlé, tout a changé de face. Mes soins à vos soupçons ne laissent point de place. Je réponds d'une paix jurée entre mes mains, Néron m'en a donné des gages trop certains. Ah, si vous aviez vu par combien de caresses, par quels embrassements il vient de m'arrêter. Ces bras dont nos adieux ne pouvaient me dire. Il s'est penché en fils qui vient sans liberté, dans le sein de sa mère oublier sa fierté. Non, il le faut ici confesser à sa gloire. Son cœur n'enferme point une malice noire. Et nos seuls ennemis, altérant sa bonté, abusaient contre nous de sa facilité. Mais enfin, à son tour, leur puissance décline. Rome, encore une fois, va connaître Agrippine. À peine l'empereur a vu venir son frère. Il se lève, il l'embrasse. On se tait et soudain César le premier prend une coupe à la main. Pour achever ce jour sous de meilleurs auspices, ma main de cette coupe est penchée prémisse, dit-il.
Dieu que j'appelle à cette effusion, venez favoriser notre réunion. Par ces mêmes serments, Britannicus se lit. La coupe dans sa main par Narcisse est remplie, mais ses lèvres à peine en ont touché les bords. La lumière à ses yeux est ravie. Il tourne sur son lit, sans chaleur et sans vie. Jugez combien ce coup frappe tous les esprits. La moitié s'épouvante et sort avec des cris. Mais ceux qui de la cour ont un plus long visage, sur les yeux de César composent leur visage. Cependant, sur son lit, il demeure penché. D'aucun étonnement, il ne paraît touché. Ce mal dont vous craignez, dit-il, la violence, a souvent sans péril attaqué son enfance. Narcisse veut en vain affecter quelque ennui, et sa perfide de joie éclate malgré lui. À peine l'empereur a vu venir son frère. Il se lève, il l'embrasse. On se tait, et soudain César le premier prend une coupe à la main. Pour achever ce jour sous de meilleurs auspices, ma main de cette coupe épanche et prémystétise. Dieu que j'appelle à cette réunion, venez favoriser cette réunion. Par ces mêmes serments, Britannicus se lit. La coupe dans sa main par Narcisse est remplie. Mais ses lèvres à peine ont touché les bords. La lumière à ses yeux est ravie. Il tombe sur son lit, sans chaleur et sans vie. Jugez combien ce coup frappe tous les esprits. La moitié s'épouvante et sort avec des cris. Mais ceux qui de la cour ont un plus long usage, sur les yeux de César composent leur visage. Cependant, sur son lit, il demeure penché. D'aucun étonnement, il ne paraît touché. Ce mal dont vous craignez, dit-il, la violence, a souvent sans péril attaqué son enfance. Narcisse veut en vain affecter quelque ennui, et sa perfide de joie éclate malgré lui. Arrêtez, Néron! Britannicus est mort. Je reconnais les coups. Je connais l'assassin. Et qui, madame? Vous! Moi? Voilà les soupçons dont vous êtes capable. Il n'est point de malheur dont je me sois coupable. Non, Britannicus est mort empoisonné. Narcisse a fait le coup, vous l'avez ordonné. Madame, mais qui peut vous tenir ce langage? Seigneur, ce soupçon vous fait-il tant d'outrage? Britannicus, madame, eut des desseins secrets. Il vous trompait vous-même. Et son cœur offensé prétendait tôt ou tard rappeler le passé. Laissez les pleurs, madame, à vos seuls ennemis. Poursuis, Néron. Poursuis, Néron. Avec de tels ministres par des faits glorieux, tu te vas signaler. Poursuis. Tu n'as pas fait ce pas pour reculer. Ta main a commencé par le sang de ton frère. Je prévois que tes coups viendront jusqu'à ta mère. Dans le fond de ton cœur, je sais que tu me hais. Poursuis, Néron. Avec de tels ministres, par des faits glorieux, tu te vas signaler. Tu n'as pas fait ce pas pour reculer. Ta main a commencé par le sang de ton frère. Je prévois que tes coups viendront jusqu'à ta mère. Dans le fond de ton cœur, je sais que tu me hais. Mais je veux que ma mort te soit même inutile. Ne crois pas qu'en mourant, je te laisse tranquille. Rome, ce ciel, ce jour que tu reçus de moi, partout, à tout moment m'offriront devant toi. Tes remords te suivront comme autant de furie. Tu croiras les calmer par d'autres barbaries. Ta fureur s'irritant soi-même en son cours, d'un sang toujours nouveau marquera tous tes jours. J'espère qu'enfin le ciel, las de tes crimes, ajoutera ta perte à tant d'autres victimes. Qu'après t'être couvert de leur sang et du mien, tu te verras forcé de répandre le tien. Et ton nom paraîtra dans la race future, au plus cruel tirant une cruelle injure. Voilà ce que mon cœur se présage de toi.